Ai, tchau. Onde ficou? Ali. Não, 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 não. On fait rentrer les chiens quand même. C'est bon là, non, ça suffit là. Viens, viens, viens. Allez, allez. Bobby. Bobby. Les enfants, on va chanter. Oh, t'es t'as la tienne. Alors, 1, 2, 3. Joyeux anniversaire. Espanhol, caralho! Cumpleaños feliz! Vai foder! Perdão. Não muitos também, hein? Tá bom com o outro, Lucas. Bravo! E posso